Manipuri Wari channel asibu subscribe tawbiyu subscribe namaba matungda bell icon da mu nambiyu anau video sing lakpada khangnaba aduga video sing asibusu like tawbiyu amadi share tawba kaubigenu Promila isu thoi baba lae ngasi dagidi isu thoi su baba kauba phanglani ko ne lao bobo ka dukan chatlusi isugi hahaw leithoke angang bobo nongmai lebiyo Promila nahan da su ama leidudi isu thoi angang asangba tu samuk sangbam ta lebiyo Promila hoi leige isugi apamba do leige masu maben dukan chatkre somda thoibasu makoiga sitnana kakladuna irujaba loiraga thorai aduga thoiba karamba rumda changduinu khangdraduna mako holaga leptuna lei tanja aduda hentoina nakaldagi haidai kokto samyam songmandana ikpi leirabo adukana khotlidubo thoiba leite he nangi ka karomdano khangdabai changpham khangdraba henthoi aigi yambungse sak phajaba halamdri kanade lao dress honglurasi aduga marketing chaluse firol post taba leirusi aduga nasamduga kakluse adu oiradi aigi real yamung malani thoiba as ai talida ikai jaida chatpa henthoi kaidobagi tanduino kaigi ikai duino sidagidi aina akhoi lekai mamangda lena duna yambungga chattoine moina ise yam nokna jabado maya loina kumhangeba thoiba taningde he nangni he ngangthorpasima jut chaba amata hek haide nangi choitang patang ngangbache haujuk phawa hek tu omdrine henthoi aseng beini yambung moina nahan ke aigi maramda wa yamna ngangnabani aduga ne moina aise oktabini na haibirini thoiba aigi henthoi se asuk sangaba matamse yamwana leiramba jani ne kaya da nuksikrabano nangbu aigi oina phangjabase aigi kya da laibak phakraba henthoi aina yambungbu nungsibadi minamba natte asengba nungsibane nafamda tattan haikredudi thoiba hoine aina su nangbudi adum thajaida aduda isa yaurambasidi ai nongmata su khallude henthoi nungsibere yambung isa se thoiba nungsidradi kaino isabo ado isa se mama kharadi maliko henthoi yam mandabane mamit ka naton ga se mapa yamna manbane thoiba adudi mama malisita kaida henthoi adu bro jinbanga khadang tarakpaga se ai khara manbane adugane yambung icha se aina yokcharamoidaba kitang ai jani thoiba kaigi kamaina henthoi akhoi manane lekai mamangda leisabina angang yoe haina khinena akhoi seda yohandugi thaidoga thanamiba aina kaptana laudana haijabadagi amuk aigonda piraini thoiba henthoi nang yambungbu udabada nang adum kapra henthoi kappi atai matamda akhoi chegi masa singa langduna leirasu numidagi matamdadi ai adum kappi yambungbu adum ningsinge yambungna hairamba wahai singdo ningsinglaga mitki pisu tarakanu haiba yade thoiba henthoi nang yam warongani ko yambungna nangbu yam wahale ko aise yamna phattaba mi ama oirabra nafamda henthoi kaino yambung adumaina hainu haujikti awabagi matam loikre kappagi matam su loire haujikti yambungna aigi nakta lengdana leirasidi haujikti aigi ningba loina thungle sangsar sida khwaidagi nungaiba khwaidagi laibuk phabi misakto ai oirabani thoiba henthoi nangse hantak mapokta natana mapok samor poklabasu nangbu aigi oijaba adum phangjage ko henthoi mapok samada natiye lising lak poktoine adugane ibani adum hingminadoine asumna thoiba amadi henthoi thamoi nigi tinpam oikre matam kharadi thoibasu henthoi hoida lerami henthoi gi mabungna sinbiduna moigi gari gi showroom do sinare moigi mafam chaba leifam amasu sinbirami matam sangna nokpa kaururaba maithongda ake amogi wakal kaururaba henthoi su haujikti make semduna maithong maka lamna leijaba phangle nongma henthoi na mani hoida saji haiduna
ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯕꯤꯌꯣꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥ ꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ, ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯀꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕ: ꯀꯥꯎꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯑꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯨꯡꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯗꯣꯔꯕ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅꯕ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯑꯁ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯑꯩ ꯄꯨ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯀꯥ ꯃꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤ: ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯜꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯕ ꯍꯥ? ꯊꯣꯏꯕ: ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯅꯅꯨ꯫ ꯃꯅꯤ: ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝꯅꯣ, ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯊꯣꯏꯕ: ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯗꯥ ꯃꯅꯤ, ꯈꯥꯏꯔꯅꯨ꯫ ꯃꯅꯤ: ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕꯔꯣ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏ, ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ: ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯤ: ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯍꯩꯃꯥ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯗꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯃꯁꯤꯔ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯃꯥꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯉꯥꯅꯦ ꯀꯩꯀꯩꯅꯦ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯩ, ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯈꯪꯗꯕꯩꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ, ꯃꯤꯡꯒꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ: ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯉꯥꯁꯦ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯊꯔꯨꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ: ꯍꯥ ꯍꯥ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯗꯥ ꯃꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯀꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯊꯣꯏꯕ, ꯗꯥ ꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯅꯤ: ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯅꯤ: ꯍꯣ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯗꯣ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯅꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯖꯦꯜꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯍꯤꯇꯂꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ BP ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯩꯗꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯛꯇꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯒꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯅꯤ: ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ, ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ, ꯁꯨꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯊꯣꯏꯕ: ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕ? ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕ? ꯃꯅꯤ: ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯅꯣꯝꯆꯥꯅꯣ,
कुइरे लेकाई मैम चंगदना तानथोखिबा थोइबा ए कईगी तानथोखरिबा मनी मासु मपुरोइबगी फैदोकपगी सक्तमदो सुम येंगबदा हाइनरक्त्र माले नत्रगा सुम किरअबजानी अतोपदा मयुम पानब होनरकपदा लेकाई मैमना खंगनरक्तुना कईना कटलगा थादोकपिख्रे थोइबा अदुदी ककागी चाक इसिंगदी कनाना थोंगताक तौरिब्रा मनी मोगी मखा थांगबदा लैबा इतैमा बिनोगी मचानुपिदो अदुना हेक चाक इसिंगबुदी पिजबिबनी थोइबा अयमता चलुगे मनी ए कइदोबै चतुइबा नंगदी ngaइखोने नंगीदुबु मिनुंगसी फावरैबा काइदुरो हय तौनु तौनु अदुमाइना तौनु मोइदा मिनुंगसु उत्तु सरुकने अइंगोंदा उल्लु से अइंगोंदा कइकांदगे मोइना तौखिबा मयामदो नंगसु अमुक्ता खल्लुने थोइबा दामनी फनम ओइदुनसु अइगी इगी मरीदा महक नतना ngasidi kanasu leitre mani e asibu nangi I mari nena haining liba as yararoi da thoiba nang thoiba ayamta chaluki ge asi hairam laga thoiba phuk hogut laga thoki sum lakpana thoiba makhura hoigi mayum yaure makhura na mangolda famduna leirami thoiba changlaktuna tamna kaurei thoiba kaka chawba morol suboi sudaboi hairei kanano mitche mayek sengna udre kanano ne nangbo thoiba kaka aine nacha thoiba ne kaka chawba ha law changlu thoiba ichagi nafamda ai mai thire ne he ai lan khre ne he thoiba thoiba adumna haibigenu kaka kaisuk lan diye chawba aine bukchel pikluba apikpa mi masa gi wakal chelubana nupi na haibata illuba isagi nafamda iral chauna lairaba misak ama oirabani ne hujikti aigi haibada kanasu leitre thoiba adumaina hainu se kaka nacha lairisidi aina kakabu hospital da puduna layenganiye chawba pele ai pele ichagi haiduda kakagi thamoise pele ai sirabasu yare thoiba kaigi sidoino kaka siba yade aigidi sangsar sida kaka natana kanasu leitre aina kakabu soidana layenganiye chawba aidi layengduna su fararoida iralna mapot faraba aidi aina phangpam thokpa chairakto isana phangjabani adubu ichana ngasi kakagi damak nacha ai leiri haina pambom tingbase kakagi thamoise pele ne he icha gumba puksel malemsida anisuna leiramloi thoiba kaka aiga chatkrase ai kakabu layeng jage chawba chatloi ai layeng loi aigi ikut magna tangoi tana muthat khraba mafam sida aigi su aroiba saruk oigani asumna thoibana makhura bu layeng jage haiduna hanna takchai adubu makhura na yadraduna thoiba muk thorakle moigi yumlomda muk lai adubu thoiba hoigi yumdudi lairamdre ingkhol koisinduna insang napitana kumsang sangduna lairamle thoiba madu hek ubada mitki pi sinthare aduga tapna machinda solai ima baba nakhoina nachagi damak sabiramba yumdo ngasidi leitre migi loina oikre nachana ngaksen mangamde haiduna nachabu warauganuko ibungi be matombi ichili nauna chen chongduna sanakiba mafamse ngasidi insang napina pumsang sangkre haukraba punsido amuk halaroiko thoibana kaplingai tunglomdagi manina thoibagi lengjumda tap pairei aduga hairei premgi mapa prem pokpa loibirabo chak loi hore khara charukije aduga premdo amuk poktharo thoiba nangi karan sidi lao chalchi asumna harau harau mani hoida chak chaminaduna numit adu hokre nongnini leiraga henthoina amuk thoibada ningai tawrami henthoi yambung chachi haibane thoiba henthoi nang leisabi nate irang yamna tawganuko henthoi sibu irang tawbu kawbro koiba chachi haibane thoiba koiba chatpado irang tawbu kawi chatpa yade henthoi yambung nabu fatta tawnuda ai leisari kanda nangna nongmata koiba pubibro ibanibu nongmata koiba ka chaminnabraba ha thabak chilliga thabak layega thabak thadokpa yadega nangna ngamdana adum chalaktaba natro thoiba
Nangna langbada angang na loina horak patare. Henthoi, hauge haujasanu, nang themu. Thoiba, as, handu se, ay tummage, nangga ngangna bangam pote, tabak na marol ama wabaga. Henthoi, tumba yaroye. Thoiba handa muti, konjel hongna, laurai. Henthoi! Thoiba na laurak pada angang do, kangboy kiboy, aduga kape. Henthoi, faramani, se angang se haure. Thoiba, nangna natro. Henthoi, kariye, nangna laubada, hauraga, temu nang yam thuna temu. Thoiba, temge, icha thoi, lauhoi, babapam thoke. Namagi ningaida, ipaga se, samga se loina kiele he. To, kapanu se, nama ningai tauri, icha kapanu se. Henthoi, asibu angang temini kaina. Thoiba, temini kaino, nang chak pro. Kappa parise, udro, maram moktra ne. Aigi sa se, mapan haiba ilini se. Henthoi, ado, kay haino, yambong. Chatse haiba garden daga changaga ichaga se hai ga do tongan seba aduga aikoi hum selfie ga kap seba chatse haiba yambung thoiba angang du da onchen du na hai icha bu hai tongning brane tongning de da ko icha ko ngaw na bani henthoi hanta mukti makhong ga du sang ting thok laga suru nai du na kapsin na bagi mong da yam kesin na hai rei henthoi as yambong Chatsi haibane, ayam chatningi haiba. Thoiba, henthoi gi mong duda, henthoi da, haipet yang lamlaga, nokpet tong na masada, amuk yang duna, tap na hairei. Angang mamang sida, angang mamagi ningai kutaw sidi, angang mapai di, ikai bina sireda. Henthoi, yambong, nang nabu yam fatte. Thoiba, hoi, chatlasi, hayeng do, sande natro, hayeng chatlasi, yarbra, si ora de. Henthoi, aseng bay hayeng che chatlase hairo thoiba is tauri se ngone irang di henthoi haujik ta nangna chachi haidu di phagi tauri ro thoiba nate phagi nate aseng bay chattoini henthoi ya nungai re hayeng di koiba chalani ichaga aduga selfie ga kaptoini thoiba aduga Facebook ta thagalak tuira henthoi thagattuini kaino mi aikhoigi nungsinaba ubada mi chahandoiba thoiba chahalu isa thoi ipa isa tumasi kanade namase phamung maya sida khongrai niktana nongan ba phawba adum ngangdana lehaurasanu ipa isa tumthoasi kanade henthoi ngaikho he mi mud asuk yamna nungai ra ikan sida thoiba hoi nungai bi horo ipa isa di tumjaru rage kai haubira anu good night. Wari asibu hobadagi loiba phawba tabiribasingbu Roni Thaudamna thagatpa phongdokjari aduga aina wari asibu ijaba matamda asoiba aranba kaya yaurabasu subscriber singna ngakpiyu haina nolokjari matungdasu phazaraba wari kaya ama irakpa ngamba oizage aduga wari taraba matungda mayamna like nambiramu comment amamam tawiribasu pibiramu writer aikhoigidi mayamna pibirakpa comment singdo paraga wari ibagi thaunasu yam lehalli aduga bitsu yam lei aduna mayamna writer singi bit khara hapiyu haina haijari aduga aroibada Prabil ki channel asibu mayamna subscribe tawbiyu amadi support tawbiyu nungai raba wari kayama channel asdagi taminasi